Malo se fua Manuia. Talofa, talofa lava. Sauniga o tau loto manganga. Tatou te Tapua'i whātasi atu ai i le Atua. I le awa marimi ngao i le nei tai au fau. Tatou Tapua'i i le Atua. Olo FAITAU lia e ia o whai o whetū. Wa whai ngoina e ia o lātou ingoa umalava. E siri lava alo tātou walii. E tele lona malosi. E le mwham talaina lona poto. Te talo rea nganga Paia. Dilingi Maia le mana o la awa whio i lunga ia te i mātou. E te tai nai i mātou au sāwa vali i lunga o le nei vasa. Fo i mua la awa whio i le nei wholanga. Whāpaia ma Manuia mai e la awa whio o le nei Tapua'i-inga. Anganga Paia e. A whio mai i lo wātou atoa e moni ma Maoni. Ai o le mātou neivi inga. Ono Yesu ke risolo mātou ali i ma le whaola. Amene. Tatou pe pese atu i le Atua i le pese o Sauniga. Oh,
whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peretania. Ua o whātuatua I le atua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. O whātuatua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou wari. O le na whānau e le angang Paia, na whānau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngātia I le pule a Pontio Pilato, sa whasa tauina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I seoli, o le asa tolu na toe tū mai ai na ie uoti. Na awhio ae I le langi, o lo monofo o ia I le tū tāmatau o le atua le tamā, o le eona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whaamsino I e ola atoa mai e uoti. Ua o whātuatua I le anganga Paia, ua o whātuatua I le kālesia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia, ma le whamangaloina o angsala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaavavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your gifts we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, wa whaalongoina o leo manu, wa tausangi mai I lunga o la au, ua pepese atu I o viinga, ua maleifu mai Samoa mare atu laulau, I lo wanga le leile li ie. Le nei aso we whaapopoina I le soifua o tangata. Whaafitai mo Yesu Keriso lo mātou wali I whaola. Le tongi o la sili mo I mātou. Wai atu ualo na mamalu. Aia fio mai I le tino tangata. Ina I aola le tangata wa whanau whaatusa I ate oe. Faamanatu-atu I la wa fio mo le angang sa. Lo mātou wha mawhan whananga, wha pale pale, fe soa soani I taimi o puapua ngā, ma re tai mo I mātou I le amio tonu I lau suafa. Wa ato ai le ola o le tangata, e vivi atu ai I la wafio, wha fitai I me ai ua e fuai. Ua e tuto mai le upu mamana I langi I la wafio, le nei wa ai maolai. Vi ia oe le atua,
I le whaoratanga lau whamasinonga sili mo I mātou, ina ia maua le ola fau I a te oe. Whawhitai mo lau e kāresia. Whapaiaina e la wa fio le au Tapua'i o le ne yaso. Ma le nei iwa yaso Atua. Ua uru fale lau mana I a te I lātou ma lau upu. Wha uina I a te I lātou le li ie. Wha manu tele I lau suafa Paia. Ia ngalua e pea e TUSI I lātou I le TUSI le ola. Ma tausia o lātou wola Tapua'i I te tonu a inga. Ai maisi o lau ngā luenga. Whawhitai I lau pule whaafualoa. Wa e Manuia I le Tagata. Wa matua o le soifua ma le tamaititi. E pepe o lona ola. Whawhitai au Manuianga le li ie. I lea nuu yasa uma masa umalava. O le oloa tāua wa e Faaletonu. Vi ia o e whavavau lava. I lo wa lofa fua mai. Le poto ma le ata mai wa e Faaletonu. E whasosoani lea I le malama. E whamanino ai le taiala o le ulanga nei. Ma tā pena ai le tangata e sa ili I a te oe. Wa malu puipuia lo mātou wola I a te oe ono o Yesu Keriso. I le ufi mai o lo wanganga Paia. I atu mau pea I a te I mātou. I taimi umalava o lo mātou ne yola. Mātou te whātou e se atu I la wafio. Ua sala I mātou e tusai ma le wha atua. Moto I ai o le vāwhea loa I mala wafio. Ona o le whātala leo o le mafau. Ma le whaavai I le anganga. Ua pisi ai loto ua le ai se manatu. Ma le MANATU-AUTU I a te oe. Ai ua whai lava le loto o le tangata. E la I le tino. Ma ua ai o le ola Tapua'i I a te oe. Whamanga lo mai I mātou. I mea le anga uma ua mātou whaia. Ia mātou wala watu I la ua fio. Ma I e langona mai lo mātou nei leo. Whamole mole. Aua le tali tuali mai ne le ita lo mātou nei wala au. Ai alo whangiere alo filima o la ua fio. E talia ai I mātou. Tā pena mai e la ua fio le whaamanga longa. Ina ia mātou o nāwai le mafau. Manatu le Taletonu le whātua I a te oe. O la e talia I mātou e tusai mo lo alofa tunoa. Ia mātou I luma o la ua fio. Whamangalo mai pe a whai. Mo le ato atoa le vaai le sa tauro o Yesu Keriso. Malona maliu, malona toitu. Whawhangu mai e ngang sae I a te I mātou. O fio mātou loto. Vavao o mātou manao. Ave ese o mātou manatu. Whangata mai lo mātou malosi. Ai ngā lue la wa fio te whaawawina. Lo mātou ne yola. Awan e iai o se ma se aleu le whengainga. Whamangalo mai I le tuae. I le vāma mātua. Ai maiso au na tofi. So se tasi lava lo mātou ta Paia. O upe sau te tonu I a te I mātou. Ua pala ai o le tino wha wina I mātou mai a te oe. Mātou te wala au I la wa fio. Nai o mātou mana onga mo Samoa si o mātou watu no. Ia yeila o whamasinonga sili ia Samoa le lofa. E fotua I ai o le lumanai. Ia whaia o lo finangalo. Whasala I le leanga e whaia ina lo finangalo le lei. Ia o mai ia Samoa I o wala malo finangalo. Ia matau Samoa I le aso o lo tuasa. E li wai o le whatua tuanga poto. Ma le whaale anganga I a te oi le suafo Yesu. Ia e whaia ina le ati na e o le ola whaale anganga. E tusa ma le whatua e te toi loto o tangata. Ia whaia lo finangalo le li ie. Manuia le whainga māloa Samoa. Mai le ao le mālo ma le masiofu.
Ua vai lua ina iai o Paia ma o mamalu. Le sui iao ma le masiofu le fautua ina o le ngaruenga. Le pale mia ma le sui pale mia ma le Faaletonu. Le fono a Samoa ka peneta ma le pale mene. O no o mafio anga o ekalesia. O te tuila ma Manua. Le lafainga ma lo le kovana ma le masiofu. Ma le sui kovana ma le Faaletonu. Le fono a wao ma le ka peneta ma le pale mene. O pulenga no o mafio anga o ekalesia ma ainga. Manuia ia te I Latou. MANATU-AUTU I Latou I lau pule whafualoa. I lau a ao foa. Lata ia te I Latou I le taimi o vivesi mai. O whainga tā ma whasalave ia le fili. Ia te I Latou lawa fio. Fo I le vi inga I lawa fio lo mātou tamā. A wawa e whaio mea sili ia te I mātou. Manuia mai lawa e kāre sia nei. Se fufonga o re tai au fau. Malana misiona o re tala lele I le atu lau ma Amerika nei. Manuia lawa fio le au Tapua'i. O lo e sila fia I Latou mo Latou mana onga. Faia e lawa fia TUSI ma lo wanga lele. Alo fangia I Latou I puapua ngama whano noa. Whapaleine e lawa fio I Latou I le mana o lawa fio. Ye whapale ia te I Latou I le pale o le tupu e au pe lava. O leo na mātou nei te talo. Mātou te vala au atuai I le suafa. Manu malo Yesu Keriso. Lo mātou wali I mare whaola. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese o Sauniga. Samani
Faitauina o Awhionga Paia o le Atua. Ngangana Whaperitania. Mangangana Faasamoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, MIKA chapter 7, verses 1 to 7. From the Old Testament, MIKA chapter 7, verses 1 to 7. We will read in responsively reading. Let us hear the word of God. Woe is me, for I have become like one who, after the summer fruit has been gathered, after the vintage has been cleaned, finds no cluster to eat. There is no first ripe fig for which I hunger. The faithful have disappeared from the land, and there is no one left who is upright. They all lie in wait for blood, and they hunt each other with nets. Their hands are skilled to do evil. The official and the judge ask for a bribe, and the powerful dictate what they desire. Thus they pervert justice. The best of them is like a prayer. The most upright of them a thorn edge. The day of their sentinels, of their punishment has come now. Their confusion is at hand. Put no trust in a friend. Have no confidence in a loved one. Guard the doors of your mouth from her who lies in your embrace. For the son treats the father with contempt. The daughter rises up against her mother. The daughter-in-law against her mother-in-law. Your enemies are members of your own household. Together in verse 7. But as for me, I will look to the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Faitauina o Awhionga Paia o le Atua o ngangana Faasamoa. Mai le TUSI e whengai ngatuai. Perfeto MIKA ne Matau fitu. Tatou te FAITAU whaiupu mua whangata mai le fitu. Le perfeto MIKA ne Matau fitu. Tatou te FAITAU lafo iai. I le whaiupu mua whangata mai le fitu. O we au nei. A wa vea au pei o le fuata o o na whaputuina. Pei o toi fui vine, i le tau ngā vine le aise fui vine ai ai. Nau manao i le mati, e mua i matua. Ua whano le wanga le leina i le nuu, i le aise tasi tangata ua meo tonu. Lātou te lama uma ina ia whasi o te tangata. Ua lātou te tasi matuli no na uso ma le au penga. Ua matua whaia me leanga i o lātou lima. Ye ua whai atu le sili a toa ma whaamasino se taui. Ua tau tala atu fo i le matai tangata i lona manu. O lea ua lātou whaapio ai. O so lātou e le lei e tusa ia ma la au tui. O se ami o tonu e sili o na matui o ia i le la au tui. O lo mai le aso o tangata wa ai. O lo asia singa lava. E iai nei lava lo lātou whememe ai. Awa nei o tau whātua i le wō. Awa nei whālangolango i le au mamai. Ia e leo i pui o lo ngutu. I lau awa pele. O wālo ino le atali i le tama. O le tamatene ua tū o ia e te e lona tina. O le awa a le tamatane e te e atu o ia e tina o lana tane. O e waita i tangata. O tangata ia o lona lava a inga. Mare whai upo e fitu. A au. O te whātalitali i le rii. O te whamoe i le atua o lo ua tanga. E whaafonga mai lo o tua i a te au. Manuia mai o le tua. I le FAITAU o ana Awhionga Paia. Mai atu mau pea o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene.
O le launga le suafa mamanu malo le tua le tama. O le tua le alo, o le tua le angang paia. O le matua o le launga le ne yasu. Faaletonu mai le Falevaai. E TUSI ma le TUSI FAITAU waso le kalesia. Tai nai I Tatou le toe MANATU-AUTU I le atua. I lono sila mai le maualunga. Ia mionga, ma le olanga. Ma le FAITAU ina o I Tatou I pua ngā mawhainta. Le TUSI MIKA le mata upu fitu. Mo fili ai le whai upu fitu e whai mamatua. A o au. O te whātali I le li. O te wha moi I le atua o lo waratanga. E whaafonga mai I lo watua I Atea. Mo sina tala oto. Sa ola MIKA ma I saia I le taimi e tas. Pe tusa le fitu se lau lima sefuru tausanga. I le amata mai le ono se lau vare sefuru tausanga. Olu mana I le Mesia. Ma e le masalo mia la e iloa fo e la ua o le tasi le tasi. Na tau la I atu le fe awa MIKA ia yuta. Le malo I saute. Sa iai fo I ana upu mo Israelu le malo I matu. Sa oli le Manuia tele na lato maua I le avai taimi. Mai tupu e tolu na ta ua. Sa tam fai o tama. I le tausanga e fitu se lau lima sefulu. I le amata mai le fitu se lau tos fumalelua. O Esekia, fitu se lau fumalelima. Ono se lau varis fumaleono. E muli I le atua. Ai o asa. O le tasi leo tupu, wa sili no na Faaletonu I te tona yuta. I le tausanga e fitu se lau tonu lima, I le amata mai le fitu se lau se folu mali lima. O le nuu o MIKA, o Moriseta, o se nuu o yutaia e lata ane I kata, I le tua au tanu lava lea ma Filistia. O le tūlanga whāporikiki o lo whamatale nai I le tusi e tupu e lua whai upu e se funu mani lima I lona matau. Atua e fōi mani no whai ngā tupu. Lea a mata o na ngā lua ai I le tua. Ina iawe ese mai ai o le mawhau whatawhiri mai ona tangata. Ai o le nei matau. A mata mai le amatanga I le pongi sā mani polonga. Ai whai ui le wha moi o le malama mai le tu. Na wala au watu MIKA I tangata. Mamori mawina I MIKA. O pala le laro langi I ona au tafa. Na manao e tai I me alofa. Na toa telefo I la tona te wha masino pe tala whe ngai o le Tapua'i. Ai na fola pe la vai MIKA le fina ngalo le tua. O ese mai I whainga tāma puapo ngā o le angisala. Peta iane, sa le whaalonga pe lava I lātou. Ai na fola e le atua, o a ia au mai o le tai, au mai ese I lātou mai I le pongisa, I le malamalama. O na vivi I atua I leo tangata I a te ia, o wana o le atua lava, e a toa I ai o le whaamaoni ma le ame tonu. Na whaama mawhalawa e vika, e MIKA le mana o mia o le whaama sino tonu, ma le while mo. E pei o se lo ia, na ia tuina I le whaama sinonga le atua e whaasanga, ia Israelu mayuta. E whaapena fo I tātou I le vaitau nei. O Yesu wa vea malo ia mo I tātou I whaamasinoga. Se ma Faaletonu. Mo tala I o le atali I ma le atua. Whaamangalo I le usala. A wā usala mōro no Lotu. I le tusi ato lava I le walo anga e winga I a Yesu le Mesia.
O lea wa whaapoto ina ai uma ele tua o tangata. Ina ia vea maranu e tas. A vea leo o Yesu e whai matupu, mapule, e a mata o na ngālu nue i le alofa muti vale o le tua. Ko whamanino mai e MIKA, le ino o le tua, i le anga. Ifo i tupua, whainga le tonu, whainga le au ngā, ma le ino i tangata mātitiva. Ai whina ngaro malia lava le tua, e ta lia oe, e tu sai le whaamanga longo ang sala, o e u sala mo. O le whaamasino ina le tua, e hawhi ai i la tau na afu ai o le nei mala mwhaingta. O pua ngā nei na tutupu mai tutono le haingo le tua. E hawhi ai o ana perfeta, o tai na tuu iai o le whaamaoni. O se taulanga na tuu iai o le taritonunga i le ngā ruenga. So mai la usoe, ua sawavari e sa mai ma le tua, ai ua whaasanga tonu lava, i fu ngā tupua. Ao lato whaia pea o le nei Sauniga. Sa iai lava le manatu o le tua. Ia MIKA ina ia whaataunu ina le upo le alofa tu noa. Sa whaataunu upe lava e le perfeta. Na sila fia fo i le perfeta. E le whaingo fio lana ngā ruenga. E pa o papa fo i o ana upo. Ona o tangata fo i o manatu whai mai i a te ia. Aina tu mau pe lava MIKA ona waia tari tonu o rea tua o lona ora tanga. O lo o whaatasi rea tua Maia. Aua tātou te tamo whai e tu whaatasi o tātou mawhauwhaunga tu inga nau. Ma whaapito au ngafa e ola ai o le whaatua tua i rea tua. I le ai e leo le manatu le nao rea tua mo tātou i le so. Manatu rea tua ina ia saolo tā ua Tapua'i a te ia. O ia tai mai tā ua i le pōngi sā i le maramarama. Tātou te wheiloa i Maia i le amiotonu. I le alofa malona anga le lei. Ioe na valo ia e MIKA le mālai o atunu umalava. Na tai masau aina i la tau e polonga. Atua ai fo i mai e mātitifa. Ai sa sila pea le atua. I lona alofa muti vale. Mana tua e le ona sa ia e le atua, ni whainga le tonu. E alofa le atua i ona tangata. Tātou te tauma whai ona ole atu i le atua e fisoso ani mai. Ia tei tātou i taimi, ua vai ai o lo tātou wha moe. Pe a tātou te lia ina o ia malona leo. Tātou te tūtū mau i le wha atua iai o le taritonu. Na fola i le atua, o la ia saunia sa tupu fau. E au mai le malosi ma le file mu i ona tagata. I le FAITAU se laua tausanga. I le whanau mai ke riso. Na fola mai e le atua. O le a whanau le tupu e whawawau i pete le ema. O le fuafuanga sili le a le atua. Taunu mai a aperamo. O Yesu ke riso lo tātou tupu. E taita ia i tātou, o lo fola fo i o lo ingoa, ma lo nei ingoa, i le langi e Yesu Kiriso. O nei aso i puapua ngā mwhaingta. I whawhitau li peo le tātou no nofo whaatasi i le file mu. I la matia pea o le fia ma le oli. Ai tātou te fia pea i le atua. A wā o lo whaatasi mai o ia. Whaalongo fo i upo te talo a Sapakuka. Sa fasili atu Sapakuka i le tua. Pe ai se ai Manuia i le tagata mi o leanga. Ai mafutia le tagata mi o tonu. Whaafonga i tali le tua. Latou te le whaia. E leo se teimi umi. Wa ua le tua. O te iloa lo latou. Ma mea o lo latou ona whai. Na iloa e Sapakuka. E ei le tapu la o lana fasili i le tua i le talo. Maua iloa ai, e le ngata mai i le alofa ma le anga le leo le atua. O le alofa i tupu ai, i le lalo langi nei. Mi vi i atu Sapakuka i le atua,
I le taliaina o le fasili. E le manu malo le leanga e whawhau. E pule le atua. Mai tātou te whatua tua I a te ia. I taimi umalava o le tātou ne yola. Pe vai vai, pe whatau whaaro whatua tua. O loo iai pe le tua I a te oe. Sapaku ka tonu whai pasfuma leono whapea. E te tau na tātou whatari tali I le atua ma leono sa I mo ia. I le whatua tua. E ato atoa iai o lo tātou nei maros. Na mawalo fo I se whanaia. Yaso o sia le tupu o yuta. Na mori o sia I le atua I le taimi o na nofo inga. Na mawai le tusi o le tulafono I le maru. Na fisosoani fo I se whanaia. I le whamamuina le afi. I te tonu o le maru o le atua. Ae satalia I le nganga fia. Ona launga leo pauno le kare sia I karatia e whapea. O le tau mawhai e sao I luma o le atua. E ala I a tātou lava tau mawhainga. E le au ngā. Tātou te mana mia Yesu Kiriso. Whamai o le wha moenga I le lei mo I tātou. O la tātou manatu mausali. Malo tātou wa ai I le sa tauro o le ri. Na maliu matau langa ina mo oi. Ua whaasino a te paulo le tautinonga sa pakuka. E ala I le wha lango I le tua. Tari tonu na sauniga. Moa tātou wang sala. Maola ai I asa umalava le nei o langa I lona mana. E mawhai ai o na tātou mo tusia. Le nei tāmiro sanga o le toilalo. Nare au wala te sawai I Yesu. Whetara Yesu o nei o le ala le pomoni mani ola. O saunia I le atua alo tātou whaaratanga. Ua Maia. Ua tari tonu apare amo I le atua. Maana fola folanga. E ui lava I le mawhai o na vaai apare amo. Se o I senturi muli mai. Whaai loa I le atua I lungo Falevaai. Le sa tauro o Yesu Kiriso. Na fola mai I le atua. Na tali apare amo I le whatua tua ma le tali tonu. O le fatu le nā. O le kerisiano I le so. O fola mai I le atua na te whaoleina I tātou. I le whaalango I a Kiriso. Mata lio na nā fionga. O le sa tauro o le ola. Na puai mai ai o le langi I le atua o lo tātou tamā. Na mua ai lo tātou ola I le langi. O le sa tauro o Kiriso. Ta ngā I ai I le mata ngā mapuapuanga. O la talata mai o FAITAU. Ai maliu Yesu. E la vea I ai o I tātou. E moni wale ai o se langona. O se wha moi I le tero taimi. Tu mau pea le atua I a te oe. Ma e tu mau pea I le atua. O loo wha masino lo wola. I le Falevaai I le atua. O wha masinonga o le alofa ma le anga ni lei. Tātou tu mau ma whaatua tua. Whaatali tali le atua ma le maros. A wā o ia o le alofa I muti vale. Faamanatu mai MIKA I a te tātou. Awa nei pei tātou o le fuata ma ona vaitau. Whaatali tali I le atua. Malona taimi. Malona maros. Chaos from Watchpost. But as for me, I will look to the Lord. I will wait for God, my salvation. My God will heal me. MIKA emphasized the need for justice and peace. Like a lawyer, he set forth God's case against Israel and Judah, their leaders and their people. Throughout the book of prophecies about Jesus, the Messiah will gather all the people into one nation. He will be their king and their ruler, acting mercifully towards them. MIKA makes it clear that God hates unkindness, idolatry, injustice, and empty righteousness. And he still hates these things today. But God is very willingly to pardon the sins of any who repent.
God will judge the false prophets, dishonest leaders, and selfish priests in Israel and Judah, while they will publicly carry out their religious ceremonies. They are privately seeking to gain money and influence. To mix selfish motives with an empty display of religion is to pervert faith. Don't try to mix your own selfish desires with a true faith in God. For God loves the world, that He gave His one and only begotten Son, Jesus Christ, to die on the cross for all of us. One day God will reveal how foolish it is. Substitute anything for the loyalty to Him. Coming up with your own private blend of religion will pervert your faith. MIKA predicted reign for all nations and leaders who are oppressive towards others. The upper classes oppressed the poor. We dare not ask God to help us ignore those who need it and oppressed. The word of God remains the same. And then God promised to provide a new king to bring His strength and peace to His people. Hundreds of years before Christ's birth, God promised that the eternal king would be born in Bethlehem. It was God's great plan to restore His people through the Messiah. God is our King. Jesus our Savior. Holy Spirit is our Comforter. God promised, and He still is today, but until His final judgment, His leadership is only visible among those who welcome His authority. So what is the conclusions for us today? True faith in God generates kindness, passion, justice, and humility. We can please God by seeking our attributes in our own work, our families, our churches, and our neighborhoods. The cross of Christ, to some is mark, to us is salvation. Apostle Paul says in 1 Corinthians chapter 1, for the message about the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved is the power of God. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, and the sermon of the discerning I will thwart. Paul says, to those who don't know Christ, they don't understand. But it is our job to make sure they understand the cross that Jesus died on. It was not only for us, for them as well. Therefore, as anyone is in Christ, he is a new creature. The old things passed away. Behold, new things have come. See, go out and preach the love of God and tell the people about the cross, where Jesus died for them and He resurrected and seated at the right hand of God. We are here because of His love. May God bless you all. May God keep you. In Jesus' mighty name, amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Ua toi nei o seanga. Ona Tatou sauni atu lea mo le Sauniga Paia o le Faamanatuga. Ai le mawhai ai ona tuitui atu pea o le FAITAU i Lotu Paia mo Lotu mamanu. Iai o nisi o lo maua i ngase. E whalea o ngai na ai o le vaisua malie. Po le whalaua le whawheteina. Ai o lo sina fia e le atua lo loto ma lo ngako. Po lau te talo po lau pese. A vea le na e whai mau Faamanatuga o le nigasu. For those of you not able to be partake in the breaking of the bread and wine because of life and illness,
We respectfully not to decline your service and your participation, but we'll kindly ask, please follow the protocol according to the illness and what you face now. Whatever you do, God understands, and He knows who you are. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
o le Faamanatuga. Dear friends, the Spirit of God gives life to the world. Life that never ends. Here and now, Christ feeds the world. Plenty for all, enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor will go home wanting. Let praise go up to God our life, from every creature on God's good earth. Le au pele, o le anganga o le atua wa mawai e tātou leola. Leola e whāwawau. Le nei la vaso lo whanga pe lava Yesu o Tagata whātuatua. Matalia o ia. Le a reto ma le waina. Ua lava lea matatoe mo Tagata uma. Omaia I le lau o le file mu ma le oli oli. E talia so se Tagata. E le ai se tasi e aru ilo na ainga ma le fi ai. Si tia le vi inga I le tua le ona lava ia. Ma mea umalava ola I le lau langi nei. I le alofa o le tua. Le a tātou talo. Mo le whamanuia o le a reto. Ma le waina. Whawhitai le tua lo mātou tamā. Whawhitai mo Yesu Kiriso. Le nei sakala me Tapua'i lo mātou tamā. Mātou sauni atua e talia le li ie. Whawhitai le a reto. O lona tino tofi mo I mātou. Au le manua matanga o ia I le sasa o le tā ma le sātau. Wa mua o na ai mātou whātuatua. Ai rei whaaleanga ina o lona tino. Le tino lea wa vea ma ofo le ola I a te I mātou. Le tino le nei le atua lo mātou tamā. Ua ai ma ofu ai I mātou le o le talang sili mai a te oi. Whawhitai le atua lo mātou tamā. I le tāpena ina o lo mātou nei o le tanga. Whawhitai I lo walofa ma lo wanga le nei. E vi ia oe le li ie whawawau lava. I le epo le whenga inga whau le toto Yesu Kiriso. Le toto wa malingi I a te I mātou. Ai le malingi atu I le lau I le ele. I le sasa, le tā mane sa taulo. A vea le matoto whau o lo mātou ne yola. Le nei wa mawai I mātou. Le ola fia I a te oe lo mātou o li ie. Whawhitai lo walofa maruanga le nei. Wa mangalo ai I mātou lo mātou o li ie. Le tua lo mātou tamā. Whapaia whamanuia mai e la ago fio. O le a ai ma wheinu lau whanau. Manatua I la tau. I ofu papae o Yesu Kiriso. Le ala mātou ne te talo I alofa whamanuia mai. Ona o Yesu Kiriso. Amene. For I received from the Lord what I also passed on to you. That the Lord Jesus on the night when he was betrayed, he took a loaf of bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body. This is for you. Do this in remembrance of me." Wa'u,
Na o maua mai i le mea no tu inatu ia te o tō. O lea lava pō na whāra teina ai i le rii o Yesu. Na ia tango ai i le areto. Wa ia whawhitai o na tofi ai lea. Wa whai atu o lo utino le nei. O tofia ma o tō. Ia o tō whai o le nei mea ma Faamanatuga ia te au. Ia so oma tō te ai ai. Tatou te lia ia Manuia. In the same way with the cup, after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this in remembrance of me, as often as you drink of it." Wa ia whape fo i le ipu. Le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo tatu. Ia tō whai o le nei mea ma Faamanatuga ia te au. Ia sa uma tō te whenu ai. Tatou te lia ma ia Manuia. As often as you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Wa o asa umato te ai le nei areto. Ma whainu ai le nei ipu. Tō te whaino atu le maliu o le li. Se ia fio mai o ia. Tātou te talo e ufi ai o le Faamanatuga. O whawhisa ngai mala o fio i le file mu. Wa e te lio le tangata whaatau waa ma le whaatala le. O le tangata sa sala o le nofo ia te oe. A o le ne yaso lo mātou tamapa ia. Tai o lato lima. Whaatonu tonu o lato wala. Manuia ia te i lato. Ai whasilisili ia mawai le vi ingo la wa fio mai o lato tangata. Le tualo mātou tamapa ia. A fio mai agang pa ia whapaptisoina i mātou. O e ua whātua tua atu ia te oe. Maufi ai i mātou. Ilo mana. E le swafa o Yesu Kiriso. Lo mātou ali i male whaola. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese wa Sauniga. Omaia,
Ia, e mori atu le ngang whaftai Samoa i le mawhai on tātou Tapua'i whaatasi i le nei aso. Manatu o lea ua pa ure upu fola, whea ngai MANATU-AUTU o le nei aso. Whaftai lau sungairiri FAITAU, Pastor Samuelu, ia tusa o le whiau matangofia ia, tainane le Sauniga o le Faamanatuga sa whea ngai o le nei aso. Ia e le atua lava lona viinga, ia e tusa o lona ngalelei manana pule whaasoa e Lotu soifua maso matowola. Whaaftai o lea ua whaiwina Manuia ia whiau whaapulela e le ngata o tonu o le nei e kālesia laititi ia a o so se whalesa, so se pulela ai, so se FAITAU le ngata o le nei atunu tele ia a ona territory wa manatu o ana nafi ia sa whianga iai ia tele o atunu o lo o nopia iai o tātou tangata ia New Zealand ma Australia tainane Samoa ia ma le aso pa ia o le atua i le aso nafi o le afto afa atino ina mātou le so o le vi inga i le atua ona o lana mea alofa o le soifua ma le ola ua mawhai ona whaataunu inai fe au mga luenga. Ia whamani e fo i le atua i lo tātou atunu o Samoa na lua. Ma Lotu tu o tasi ma whainga ma Lotu tuila ma Manua. Ie o whai mataitai. Whamanuia le atua. O e fwe o lo whai mai tua ngai la tau tia ngai le whainga ma lo. Ia whapena lava o na iai a au whaola o lo tātou matai. Ta pena ina le atua ru soifua so mātou ola. Au tātou anga i atu i le iaso fia. Ia le kerisimasi ma le tausanga fōu. Ia e maise le Thanksgiving. Whea nei ma le nei atu nuu. Ia avatu iai Lotu soifua a o so mātou ola. Ia whapea fōi on tātou te whelo ai. Nea so a tai au e wha ngā solo i fōi. Ia le tautua ma le au nanga. A le nei e ka le sia ma la nā la leo. O le si ufonga o le tai a fōu. Ia walawa le tautua ina o tātou tangata i so se tafa o le nei lanolangi. Mo nei la vaso Manuia tele. Le wha manu mai u au mga ruenga i le aso a tai au. Ia iai le anga le lei ma le anga wha soa o tātou matai. Ia o se au au Maia mo i tātou le nei aso. Ia e wha pe lava o na lele o le ngongo masiana ia. Tātou o le ase mea o tātou maua. Vi ia le atua mo le nei aso. Wha te tele ma ia Manuia le nāwa iaso o wha manu mai soifua ma ia Manuia. Tātou whai u le talo. Le atualo mātou ta mapa ia. Nā te talo Yesu. Alofangia i lātou ai au Maia i a te ia. E whape nāle ne yaso mōna langona le atua. Pui ma marutia lau whanau whai o na Mafuta mai le ne yaso. Watalia Faamanatuga ma oe le li ie. Pui marutia i a te i lātou. A fua mai le langi se Manuia o le nei e ka le sia malana au nanga. Ia salani Atua le lalo langi Atua. I le suafa o Yesu Keriso. Amene. Superfoods for every day. That goes into Whole Foods and smells like patchouli. Today, I want to show you my 11 favorites that you can naturally get in less than 30 seconds a day, and you can take them while traveling and don't. Yesu